Tere kõigile! See ilusa näoga mees oli natuke pikema habemega kui täna teie ees olev tegelane. Aga minu nimi on Elmar, mina olen e-agronomist, nagu öeldud, ja olen Eesti kliendisuhete juht. Igapäevaselt töötan e-agronomis sellega, et just põllumehi toetada, nõustada e-agronomi teenuste kasutamisel. Enne kui ma lähen siit edasi, on minu jaoks väga oluline näha kõikide vaatajate ja kuulajate seas, kui paljude seast on kedagi, kes on seotud põllumajanduse tootmisega. Näidake palun käega tõstes see kõrgemale kui oma pea. Saalis tõstis üks käsi. Ma loodan, et ka ülekandest vaadates tõstis mõni käsi, see näitab, et sektoris on endiselt elu olemas. Ja sellest me tegelikult ei kahtle. Need, kes e-agronomist veel ei ole kunagi kuulnud, siis väga lühidalt räägin üle. E-agronom on 2016 aastal loodud tarkvara, mis sai tehtud ühe koduse projektina, kui seda niimoodi nimetada, et oma põllumehest isale toota tööriist, mis aitab edastada andmeid riigiasutusse nimega PRIA. Kusjuures põllumees, keda pildil näete, on see sama põllumees, kelle jaoks loodi ja on ka tänasel päeval e-agronomi kasutaja. 2016 oligi peamine eesmärk luua tööriist, mis suudab siis põllu peal tehtud tööde infot liigutada PRIA-ni ja selleks oli siis loodud raport, mis koostati valmis. Sealt edasi on nii ettevõte kui süsteemid arenenud ja täna me pakume põlluraamatu haldamise tarkvara mitte ainult Eestis, vaid ka Lätis, Poolas ja slaididel nähtud teistes riikides. Ning lisaks on tänane peamine suund e-agronomil süsinikukrediitide loomine. Hästi põgusalt räägin sellest ka hiljem, kuid see ei ole tänase ettekande peamine sisu, vaid me jääme just rääkima nende andmete esitamisest PRIA-le. Kuidas üldiselt e-agronom töötab? Nagu mainitud, meie süsteem koosneb peamiselt 2 suurest tootest. Need on põlluraamatu andmete esitamiseks siis kogutavate tööde info liigutamine ja tegelikult samamoodi andmete kogumisega ka süsinikukrediitide loomine. Et kui me vaatame nüüd põlluhaldustarkvara, siis selle juures on väga oluline koguda erinevat andmestikku. Mitte ainult selle jaoks, et riik küsib põlduri käest, mida sa tegid, kus sa tegid, kuidas tegid, millega tegid, vaid kui sa oled ettevõtja, siis ka sinu jaoks on väga oluline just sellises tehnikamaailmas aru saada, millised on sinu sisendid, millised on sinu väljundid, kui palju nad maksavad, mõjutavad, kus kohast nad liiguvad. Seda kõike aitab e-agronom täna teha. Lisaks süsinikuprogrammina neid samu andmeid, mida me vajame ka siis ettevõtte sees ja ettevõttest välja saatmiseks, saame me kasutada selle jaoks, et tõestada ära näiteks vahekultuuride. Need on siis need kultuurid põllu peal, mis kasvavad ühe ja teise toiduvilja vahel. Nende kasvatamise tutvustamisel ja nende siis mõjutamisel ning mulla harimise vähendamisel. Ja neid tegevusi, kui tehakse, on vaja andmeid koguda, nii et meie aitame neid koguda ja tekitame lõppkokkuvõttes suure tsükli käigus süsinikukrediidid. Mida see kõik, nüüd see eelmine osa, andmete kogumine ja e-agronomi kasutamine põlluhaldurile, põldurile tähendab? Et kui muidu peab täitma põldur kõiki neid ameteid, mida on näha siin slaidide peal, siis lisaks sellele kõigele muule on läbi ajaloo tekkinud nüüd juurde ka üks koht, kus ta peab andmeid koguma ja neid esitama. Ja see on see koht, kus peamiselt e-agronom tulebki appi. Ehk siis, kui me nüüd läheme ja vaatame reaalselt PRIA poole pealt, ehk siis põllumajandusregistrite amet, eks ju, kes väljastab põllumajandustootjatele toetusi, siis toetuste vastu soovib saada PRIA andmeid selle kohta, mida põllu peal tehti. Nüüd, neid andmeid ei ole kogutud niimoodi, et see on nüüd mingisugune uus asi. Me oleme tegelikult tänasesse päeva, kus e-agronom saadab põlduritelt saadud andmeid, või tähendab võimaldab siis saata põlduritel neid andmeid, meie ise ei saada mitte ühtegi asja, vaid põldurid saadavad läbi meie süsteemi andmeid PRIA-le. Tõestamiseks neid andmeid on PRIA soovinud siis juba enne 2016 aastat. Mis on aga sel aastal muutunud, on see, mismoodi neid küsitakse. Kui varasemalt sai sisuliselt minna vihikuga ja öelda, et siin on minu põlluraamat, mis ka minu jaoks, kui ma peaaegu 6 aastat tagasi e-agronomiga liitusin, sõna põlluraamat tähendas seda, et okei, nad vist peavad mingisugust päevikut. Olles ise tulnud mereväe valdkonnast kuskilt üldse, kus logiraamat on see püha raamat. Nüüd aga on vaja kõik andmed digitaliseeritult esitada.
E-agronoom tegi seda 2016. aastast, tulid ka teised teenusepakkujad Eestis, kes olid kõik eratarkvarad, kuid PRIA on täna jõudnud sinna kohta, kus neil on siis olemas teenus, mis võtab vastu neid digitaalsed ja eratarkvarad peavad selle samamoodi ühilduma. Kuidas e-agronoomist üldse andmete saatmine töötab? Ehk siis mida võimaldati, eratarkvarad said nüüd liidestuda e-põlluraamatuga, mis on PRIA-le loodud, mis kogub kõiki neid andmeid selle jaoks, et olla kindel, kuidas põllumajandusasjad töötavad. Meie samamoodi e-agronoomiga oleme täna sinna liidestunud ja töötame samal ajal, kui mina olen siin teile ettekannet tegemas kontoris arvutite taga selle jaoks, et kõik see süsteem töötaks ja läheks võimalikult ladusalt edasi. Põldur saab endiselt jätkata siis e-agronoomi kasutamist, ta ei pea lõpetama oma eratarkvara kasutamist, kus ta täna on, ning edastamine peaks minema varasemast natukene lihtsamaks. Mida üldiselt selle liidestamise tarbeks tehti, ehk siis suure pildi vaade? Loomulikult see kõik sai alguse sellest, et PRIA esitas uued nõuded, mismoodi edaspidi peab andmeid kätte saama. Ehk siis pani mängu oma reeglid. Ja esimene liigutus oli 2024. aasta sügisel, kus tuli anda märku tootjana, et ma kasutan digitaalset põlluhaldustarkvara. Ehk siis esimene liigutus tõestamaks, et ma olen digitaalselt enda andmeid kogumas. Seejärel algas siis integratsiooni ehitus, nagu ma seda ise nimetan, seda integratsiooniks, siis PRIA ja e-agronoomi vahel, ning anti siis juba 1. mail niinimetatud stardilask. Tegelikult oli seal natukene ka viivitust, sest et see on väga-väga suur tööriist ja väga palju andmeid hõlmav tükk, mis peab siis PRIA poole pealt kõikide teiste eratarkvaradega ühilduma, kaasa arvatud e-agronoomiga. Ja mis on oluline, on kindlasti välja tuua just see turvalisuse pool andmetes, mida me nägime ka eelnevates ettekannetes. Ka e-agronoomi jaoks just peaasjalikult isegi süsinikuprogrammi raames on see ISO sertifikaadi väljatoomine, mida PRIA oma konverentsil tõi välja täpselt samamoodi enda teenuse juures, toon ka mina siin välja e-agronoomi juures, kus andmete turvalisus on meil prioriteet number 1, mis iganes moodi neid liigutatakse. Ja jällegi me pakume teenust, kus põllumees saadab andmeid PRIA-sse. Kuidas see üldiselt töötab? Mida peab tegema täna e-agronoomi kasutajad, oma tööriistad, vaid oma tööde andmed saata PRIA-sse? Ta peab ennast kõigepealt siis ühendama selles mõttes ära, põllud oleksid identsed süsteemides, lisaks sealt autentima ennast, ühendama põllud ära, ehk siis tekitama selle silla digitaalse, mis on ühesuunalise liiklusega, ülioluline, ning üle selle silla saata siis need tööd. Ja hiljem kontrollida seal teisel pool silda, kas need on kohale jõudnud. Hirmud on väga oluline osa sellest, kus mina just puutun kokku sellega, kuna mina olen ka see inimene, kes igapäevaselt põllumajandustootjate ja klientidega suhtleb. Ja mis on need tänased üldised andmeedastushirmud? On just see, et minu andmeid nähakse või tullakse üle selle silla minu koduõuele, selle digitaalse silla puhul. Ja miks on see hirm? On sellepärast, et siin me räägime toetustest ja toetuste siis puhul võivad olla ka trahvid, kui sa andmeid õigesti ei esita. Ja inimene on oma loomult selline, kes teeb ka vigu. Seega, see on see, mis peamiselt läbi aastate on olnud üks peamisi murekohti, millest on väga raske tehniliselt üle saada. Ja selle läbi on ka madal usaldus tegelikult andmete edastamise üldises osas. Liiga palju tööd, ehk siis põllumajandustootja on väga tehniline inimene ja väga palju tehnikat, aga arvuti taga istumine võtab väga palju aega, seega seda üritatakse vältida. Ning arusaam sellest, miks ma neid andmeid esitan, on hetkel väga palju küsimusi tekitav. Seega need on kindlasti asjad, millega peavad kõik andmetega töötavad ettevõtted ja asutused väga hoolikalt tööd tegema. Mis on väljakutsed üldiselt selle jaoks, et andmeid edastada? Esiteks on kasvuvalud. Ka tänasel päeval on süsteemides nii PRIA poole peal kui e-agronoomi poole peal erinevaid kohti, mida me peame rohkem sirgemaks tõmbama, panema õigeks kujuks nii, et need andmed liiguksid õigesti üle. Sest lõppkokkuvõttes tootja kui kliendi jaoks on oluline, et tema andmed liiguvad punktist A punkti B ja punkt A ja punkt B peavad omavahel suutma need asjad ilusti korda teha. Selle jaoks on meil arendajad nii PRIA-s kui e-agronoomis ja see töö käib praegu samal ajal, kui ma olen siin. Ellujäämine. Me peame vaatama ka tegelikult tõele otsa. Kui varasemalt oli PRIA lihtsalt see, et palun saatke andmeid, siis täna on PRIA loonud tööriista, mis konkureerib ka väga tugevalt e-agronoomiga, olles ka tasuta samal ajal. Seega meie peame samamoodi pingutama, et oma kliente hoida kasutamas seda tarkvara, mida oleme meie pakkunud ja mida me endiselt hoiame ja arendame.
Ja paks veri just siis põllumajandustootjate poole pealt, mis on siis ka eelnevast slaidist hirmudest välja tulev, just see koht, et ei ole väga suurt usaldust oma andmete osas, millega peab päriselt tööd tegema. Ning mina isiklikult näen, olles kuulnud seda väidet, siin ekraanil ka nähtav, et ma võtan selle löögi, ma saan selle toetuse vähenduse endale sisse, mul ei ole aega neid andmeid esitada. Minu arust on see kõige punasem lipp, mida saab anda. Mida toob tulevik, väga lühidalt võttes, klaaskuuli koht, tegelikult me ei tea, võib-olla homme lendab kõik õhku, aga me ei tööta selle nimel, vaid andmete edastus, andmete üldine kogus ja kasvab kogu aeg. Seega, kas asi läheb lihtsamaks? See on vähemalt tootjate ootus. Ja tänane töö käib tõesti paljudele üle jõu. See on niisugune üldistav muidugi, seega lihtsus on võtmesõna andmete edastamises. E-agronoomi arenemine loomulikult on selles protsessis ülitähtsal kohal ja see täpselt toimubki igapäevaselt, kus me saame pidevalt tagasisidet klientidelt ja selle najal ehitame ja parendame kogu seda süsteemi. Põllumajandus on 1-aastase tsükliga tootmis selline keskkond, seega me peame väga hoolikalt mõõtma neid ja viima päris ruttu need muudatused sisse. Ja minu isiklikult vaatest kliendi usaldus on see, mille pärast ma üldse hommikul üles tõusen ja oma tööd lähen tegema. Aitäh teile! Aitäh, Elmar! Väga põnev, aitäh sulle selle ettekande eest. Küsitakse ka, et kui palju on hetkel ettevõtteid, kes Eestis teie teenust kasutavad ja kui palju on siis neid, kes pusivad ise? Siin on oluline välja tuua, et meie peamine klientuur on teraviljatootja, ehk siis meil on ka olemas piima- ja lihatootjad ja ka karjamaade haldajad, aga umbes sinna 500 ettevõtte kanti jääb see number. Aga sa tõid ise ka välja, et konkurents kasvab? Ja just riigi poolt. Just, et mis sa näed, et mis võiksid olla ja kas on selliseid asju, mida te saaksite nüüd veel edasi arendada ja pakkuda? No esiteks on oluline välja tuua, et kui PRIA tööriist on peamiselt loodud selle jaoks, et koguda just siis PRIA KSM ehk siis keskkonnasõbraliku majandamise toetuse jaoks kogutavat andmestikku, siis e-agronoom kogub seda ka põllumajandusettevõtte enda jaoks. Ehk siis meil ei ole andmeid vaja lihtsalt selle jaoks, et tõestada, et ma võin saada toetust, vaid tegelikult teha seda tööd, mida sa pead täna andmetega tegema. Mida me tõenäoliselt terve konverentsi jooksul kuuleme erinevates valdkondades. Aga aitäh sulle! Väike meene sulle ka! Aitäh!